Olulu sasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi ethu osasazo estudio 10 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. We cannot hear his testimony. The hearing of his testimony will be or is being postponed indefinitely. Buhlehlisiwe kwakhona ubungqina bukaMnumzana Tumelo Nku kwikomishoni kaMadlanga. Party collapses. They leave behind a big constituency. That constituency is the millions of people betrayed by the party that liberated them. Don't often do. Inkokeli ye-DA uJordan Hill-Lewis ityhile isicwangciso soqoqosho salombutho esijolise ngokwalombutho ekuguquleni eli lizwe libeke abemi balo phambili. Kwezemidlalo, umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ukuqhwabele izandla ukwamkelwa kweqela inkitha yabalandeli abadele ingqele kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International emva kokuzenzela imbali kwitumente yendebe yehlabathi. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu namhlanje ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. Buhlehlisiwe kwakhona ubungqina bukaMnumzana Tumelo Nku kwikomishoni kaMadlanga bekulindeleke ukuba aqhube nobungqina bakhe uMnumzana Nku malunga nendima yakhe kwiphulo lokubhaqwa kweziyobisi ezixabisa imali emalunga ne-300 million rand e-Ayoton eGauteng. Kodwa emva kokuba ikomishoni iye yagqugula bucala imiba ethile ibuye yagqiba kwelithi ubungqina bukaNku mabuhlehliswe kwaye siseza kwenziwa isibhengezo sokuba uyakubuyela nini nobungqina bakhe. My Latin lecturer at university used to chastise us verbally when we tried to translate a Latin text to English and still did not make it. In that verbal chastisement, she would say, the mountain was so much in labor only to give birth to a little ridiculous mouse. I'm sure that that's how everybody is going to feel today. Why do I say so? There are security concerns about Mr. Nku. We cannot hear his testimony. The hearing of his testimony will be or is being postponed indefinitely. An announcement will be made in due course as to when the testimony will be heard and under what circumstances. We do resume tomorrow at 9:30. Let's adjourn and resume at 9:30 tomorrow. Lihlehliselwe umhla we-13 kule nyanga ityala lorhwaphilizo nobuqhophololo lentloko yamapolisa omasipala ombaxa eKuruleni enqunyanyisiweyo uMnumzana Julius Mkhwanazi kunye nomlawuli walo masipala uMnumzana Kagiso Lerutla. Abamangalelwa bavele kancinane phambi kwenkundla yenqila yaseBoksburg ngenhlazana bejongene nezityholo zobuqhophololo, urhwaphilizo nokuzingela phantsi ngalo mthetho. Inkundla ive kuba amagqwetha abamangalelwa alinikiwe uxwebhu lwezimangalo oluhlaziyiweyo. Ukanti amagqwetha athe enza isicelo sokunikwa iinkcukacha ezithe vetshe ukulungiselela imbulambethe phambi kokuthethwa kwetyala. Abezotshutshiso batyhola ngelithi uLerutla wahlawula uMkhwanazi 400,000 rand ukuze uMkhwanazi azenze uLerutla xa wayevela enkundleni ngo-2019 kwityala uLerutla wayebanjelwe lona lokuqhuba ngesantya esiphezulu. Abamangalelwa bangaphandle ngebheyili R30 ummangalelwa ngamnye. Baza kubuyela kule nkundla ngomhla we-13 kule nyanga yekhala. I-DA ityhile isicwangciso sayo sezoqoqosho kuguqula uMzantsi Afrika ube lilizwe elisebenzela abantu balo. Esi sicwangciso sibandakanya ukukhokhelisa iimfuno zelizwe kuqala kunezo zamaqela opolitiko.
Inkokheli ye-DA ithi uMzantsi Afrika ufanelwe yinguqu yesibini yedemokrasi. Ithi ukulahlekelwa kwe-ANC zivoti kuyalisebenzela ilizwe. You see, when a dominant party collapses, they leave behind a big constituency. That constituency is the millions of people betrayed by the party that liberated them. And their accumulated disappointment is now the most combustible material in South African politics. Their anger is palpable and legitimate. Their frustrations are rational. And there are politicians out there who have been watching that anger build for years. Hill Lewis uthi minyaka le iDA ibisiza ngasemva kwimigaqo-nkqubo elawula ilizwe ngendlela ye-ANC ngoko utshintsho luyadingeka. Opposing. The point is, though, that each move in this journey was a response to what the ANC was doing. The ANC was the sun, and we orbited around it, along with everyone else. Friends, this is what must change. And for the first time, there is a reason to believe it can be changed. Because voting in South Africa is finally becoming what it was always supposed to be, an act of citizenship. Ukwathi kumele kukhokhele imfuno zoluntu lweli hayi amaqela zopolitiko. We protect each other and we grow together. These, in sum, are the 5 pillars of a citizen-centered South Africa. A state that belongs to the people, not to the party. An economy that offers opportunities for all, not favors for the politically connected. An education system organized around children's needs, not union interests. A criminal justice system that protects law-abiding citizens, not those who prey on them. A social welfare system that builds agency, not dependency. Lenkokheli ifunge ngelithi iqela layo lizayibeka elubala indawo elime kuyo ngemigaqo-nkqubo yalo phakathi kurhulumente wentlanganisela. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama abecandelo lenkonzo zikaxakeka bakwindawo ekwehle kuyo ingozi yebhasi ku-N1 kufutshane nomlambo iDous River apho kuvakala ukuba kubhubhe abantu abali-16 abaninzi bonzakala. Le bhasi ibikhwelise abantu abangama-73 bonke ingabeli kwaye kusaqhutywa nephulo lohlangulo. According to the driver, he was travelling from Cape Town along the N1 as he approached Dous River. He alleges that a vehicle came out of one of the side roads. To avoid colliding with the vehicle, he swerved and subsequently the bus overturned. They were travelling from Cape Town. The destination is the Eastern Cape and it was holiday makers from the city of Cape Town. We had 15 passengers that were fatally injured on scene. One passed away in hospital, and we still have about 35 people that are receiving treatment at hospital at the moment. There were 73 people on the bus, confirmed 73, but those 3 were also minors under the age of 2. And the driver, do we know the condition of the driver? The driver is seriously injured and he's at hospital. Amapolisa kwiphondo laseMntla-Ntshona athi awanakuthi umbulali weqela labantu uphuma eBoitekong ngaphandle kwase-Rustenburg okwangoku. Abahlali bakholelwa ukuba lo mbulali ubulala abantu kwezinye indawo ze azokubalahla kumlambo okufutshane nabo. Oku emva kokuba kufunyenwe imizimba ehlukene nemiphefumlo kulo mlambo nekufuneke emva kweentsuku eziphakathi kwezili-10 nezili-10 elinesine idukile. Imizimba iliqela ifunyenwe kulo mlambo. Abahlali bavakalise inkxalabo nokuthi nkamalala. Urhumulemo Oliphant oneminyaka engama-36 walahleka ngomhla wesi-7 kwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi. Kuthemva kweentsuku ezili-13 wafunyanwa umzimba wakhe. Kambe ke emva kweentsuku ezisixhenxe ngomhla we-14 kwekaCanzibe uThaphelo Ditsebe okwaneminyaka engama-36 waduka ze umzimba wakhe wafumaneka ngomhla wama-26 kwekaCanzibe.
Kananjalo ixhoba lesithathu nguChristopher Mukhumutsi oneminyaka engama-34 olahleke ngomhla wama-28 umzimba wakhe wafumaneka emva kweentsuku ezili-13. These bodies, they are always facing downwards, you know, and then you see them floating. They are all wearing, none of them were naked. And then now when they are being turned, we can never say it's a gun. Normally it's like a very huge, wide open wound. Lo gama abahlali bayagubha luloyiko lokuba kungabe kanti esisigebenga sombulali sihlasi senyuka kule ngingqi yabo. There's a serial killer who's busy or who are busy trying to make sure that our community don't enjoy the freedom that we supposed to enjoy. The person who is doing this, first thing when he just kidnapped one person, it just started like as a bite. And now it's happening like frequently, like every day. So we are no longer safe. Kunjalo abakwantsasana bathi iziphumo ziveza ukuba uninzi lwamaxhoba lwehlukene inyama nomphefumlo ngenxa yokurhaxwa bekwathi elinye lexhoba kungabe kanti liye labulawa. One of the main things is that most of the bodies were in an advanced stage of decomposition, where we have conducted post-mortem and forensic pathology tests. We are awaiting the final outcome. We, at this stage, can't say that there were any foul play in all of the matters because the bodies were found floating in the river, whether it was drownings. And I think one of the bodies we are looking at particularly because it could indicate some unnatural cause. Nangona nje amaxhala exhomile inkxalabo kuluntu kodwa amapolisa athi okwangoku akungabikho ukudandalazisa ukuba kunesikrelemnqa esithe gqolo nokubulala eBoitekong. At this stage, nothing to suggest that it is a serial killer. But I understand the timelines and the location, it drives the concerns of the community. Ukanti ke amapolisa athe elinye ixhoba elifunyenwe ngakumlambo waseBoitekong likafaniswa. Inkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni Oscar Mabuyane uthi usilinde ngomonde isigqibo senkundla kunyewe yakhe neYunivesithi yaseFort Hare oku koyamelene nesigqibo sale yunivesithi sokukhupha igama lakhe kuluhlu lwabafundi besidanga semasters degree kulawulo loluntu. Inkundla ephakamileyo kuGompo City iza kuyisa isigwebo sayo namhlanje kulomba waqala ngo-2021. uMabuyane umentla esithi ukukhutshwa kwakhe kuluhlu lunento yokwenza nezopolitiko nolwaqhayelwa inqununu yaseFort Hare enqunyanyisiweyo unjingalwazi Sakhela Buhlungu. uAbongile Yantyisi uke wadlana nendlebe noMabuyane kwamaqoma eMpuma Koloni nalapho bekusungulwa khona iphulo lezotyelelo. How are you feeling that judgment is expected to be handed down in the issue between you and the University of Fort Hare, particularly your deregistration there? Well, judgment is judgment. We respect our courts of law. I'm waiting for the judgment, as I would have been waiting for others. But it's a day that I think justice must prevail, and it's a day that I think fairness must also see the light of the day. This has been a matter that has actually been used by actually so many people wrongly so. This is a matter that for me has demonstrated the deep cruelty from some individuals. So a person who has been behind this has been doing it so cruel. That's the only thing that I can say about it. But I'm looking forward to the judgment. I know there's nothing wrong with the University of Fort Hare. University of Fort Hare is my alma mater. I did my junior degree there. Fort Hare has made me what I am today. It has taught me a lot of lessons, and I've contributed so much at Fort Hare to be having Fort Hare that we have today. At some point, Fort Hare was actually at the brink of collapse. We had to sacrifice our time as a student leadership. I was an SRC president there. So I still have a lot to do for University of Fort Hare to get out of this mud. It's a very unfortunate mud that it has been actually thrown into by selfish people. Should it rule in your favor, would you be taking legal action against those who are saying are cruel towards you? No, I will start at the judgment and I will take it from there. I will get a legal counsel from my legal advisors and then we'll see
whether I lose it, I will still start the judgment and see how do we move forward about it. This has been happening for the last 5-6 years, and an unfortunate thing that should have never happened from the day one. It should have never happened. It's just a cruelty at its best. Ukuphunyezwa kwesigaba sesibini se-ARTO kuqale ngokusesikweni izolo emva kokuba inkundla ephakamileyo yayisichithile isicelo esingxamisekileyo sokumisa ukuqaliswa kwayo. Isigaba esitsha sandisa inkqubo yolawulo yokugwetywa kolwaphulo-mthetho lwabaqhubi ezindleleni koomasipala abaninzi, sizisa inguqu kwindlela ezilawula ngayo izohlwayo zendlela nendlela yakusebenza ngayo inkqubo yamanqaku okutyeshela isohlwayo. Ukusinceda siqonde banzi ngalomthetho sikhwebe isithethi searhente yolawulo lwezendlela i-Road Traffic Infringement Agency uMnumzana Monde Mkhaliphi. Mnumzana, masizibulisele sikwamkele sibulele nangexesha lakho. Khaseleke unabisela ababukeli ekhaya kanye ngalomthetho sithetha ngawo. Masibulise kubaphulaphula inkosi, sabulela kakhulu. Lo mthetho we-ARTO njengoba usitsho uqalile izolo koomasipala abayi-60 sifake neJoburg noTshwane ngaphezu kwezo. Loo nto ithetha uba lo mthetho ngoku indlela amatikiti ezendlela akhutshwa ngayo aza kutshintsha ngoku. Sisuka phaa kumthetho lo kuthiwa yi-Criminal Procedure Act size kulona u-ARTO ugqibo ubiza ngoku. Amatikiti azawuthi xa ikhutshiwe ngoku awasazoya ngoku ezinkundleni zamatyala, kodwa azawuthi enziwe ngendlela ezawuthi khawulezise kwenzela uba umntu othe uphula umthetho acetyiswe uba makakhawulezise itikiti ayolibhatala uba ngaba ufuna ukulikhaba okanye ukulijikisa aze nezizathu ngaphambili athi uyalikhaba okanye acele ulibhatala ngezavenge. Uba ngaba umntu othe akaza ngaphambili kwangethuba, loo nto ibangela uba abantu ngoku bavalelwe okanye bablokwe bangakwazi uba bavuselele i-driving license zabo, bavuselele i-license disc zemoto okanye i-professional driving permit or i-PRDP. So nantso indlela eza ngalo mthetho ezama ucebisa abaqhubi ba mabeze ngaphambili ngokukhawulezileyo kwenzela uba amatikiti wabo akwazi uba asuswe la matikiti akhoyo, kuba sizama uba sitshintshe indlela esiziphatha ngayo singabaqhubi ezindleleni, kuba inani labantu abaswelekela ezindleleni liyenyuka ngenxa yoba abanye bethu abaziphathi kakuhle ezindleleni, sinqumla iirobhothi zibomvu okanye kwenzeka uba sinqumle iirobhothi zibomvu okanye abanye bangawuthobeli ngokupheleleyo umthetho wezendlela. Mnumzana, abaqhubi abanovalo ngalo mcimbi wala manqaku bangenza njani mhlawumbi? Abantu abanovalo ngalo mthetho siyabacebisa abantu okokuqala uba mangabi navalo. Uba ngaba umntu akawuphuli umthetho ezindleleni akazochatshazelwa ngulo mthetho. Uba ngaba kuyenzeka umntu kwenzeka awuphule umthetho makaze ngaphambili kwangethuba zingagqithi ithuba lenyanga, kuba kwithuba lenyanga uyakwazi uba uze ngaphambili uthi ndicela u-50% discount. Uba ngaba itikiti lakho beli-500 ucele u-50% discount, usemthethweni u-50% within ixesha le-32 days. Okanye umntu eze ngaphambili athi ndicela ubhatala ngezavenge, okanye umntu eze ngaphambili athi hayi ayindim loba ebeqhuba ubani ebeqhuba imoto, so elo tikiti malithunyelwe kuye. Nathi singu-Road Traffic Infringement Agency sinazo iinkcukacha ezipheleleyo. Mabaye nayo phaa kwiwebsayithi yethu u-arto.gov.za bazazifumana iinkcukacha, okanye basifowunele phaya kwi-call center yethu enambara ethi 086 122 7861. Umntu afone athi ndizama ufumana iinkcukacha eziphelele ngalo mthetho. Njengoba besesithilo ngaphambili, buphaya eTshwane naseJohannesburg ngokuyehla uya nakwamanye amaphondo uzawufikelela naphaa kooma-Western Cape nakoma-Eastern Cape nakoma-Free State kuwo wonke amaphondo. Kodwa njengoba ubutshilo okokuqala uba sisigaba sesibini ngu-phase 2 lona sikuyo ngoku esingena kuyo, sizawuphinda sinyukele siye ku-phase 3 apho sizawuba noomasipala abayi-151 ne-points demerit system amanqaku azawungena ke ngoku phaa ngoDisemba nawo. Mnumzana Mkhaliphi, abaqhubi mhlambi abathi bohlwaywe ngempazamo okanye mhlambi bohlwaywe ngendlela bayibona ukuthi ayinabulungisa, ngawaphi mhlambi amanyathelo abanokuthi ke babe bayawathatha ukulungisa oko? I-ARTO kanye yenzelwe loo nto kuba bangaba umntu unesikhalazo akaxolanga ngendlela leyo itikiti elo belikhutshwe ngayo, umntu akanyanzelekanga uba alibhatale itikiti. Nantso into ebalulekileyo ngomthetho,
bangaba umuntu ufuna usikhaba akaxolanga ibalekile umuntu ba adibanise amaphepha lawo athi nazo izizathu azisebungqina bupheleyo ngaphambili abubeke athi ndiyalikhaba elitikiti nazo izizathu uzathi xa ifika phakuthi ke ngokulo information siyi-agente ungo-road traffic infringement agents sijonge ke ngoyizathu ziye ezo nobungqina obo and then sithathe isigqiba ewe siyavumelana nomqhubi lona la matikiti mawatyeshelwe okanye sivumelane nayo elitikiti elimalihlale wophulile umthetho ngokuseneneni. Sibulele kakhulu Mnumzana Umonde ngexesha lakho. Sabulela kakhulu ngethuba. Inkosi kubaphulaphula nakubalaleli. Kwezemidlalo umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos uqhwabele izandla ukwamkelwa kweqela inkitha yabalandeli abadele ingqelo kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo International emva kokuzenzela imbali kwitumente yendebe yehlabathi. Abalandeli badela ingqele bayokulindela ngomonde ukugaleleka kweBafana Bafana. Iqela lokuqala kufikelela kwisigaba sokuhlamba ijezi kwitumente yendebe yehlabathi yeFIFA. Iqela lithe xididi ngensimbi yesithandathu ngalentsasa lamkelwa njengamakhawe okungina kuba iyakhula ibhola ekhatywayo eMzantsi Afrika. We are indeed proud of your performance, to see you battle out there and to make it to the last 32, and we are very happy and thank you very much for your contributions. I think I don't have to tell you that we are very happy and satisfied with the performance we had during the World Cup. It was not easy, but we made it, and it is historical for South African football that a team was in the second round of the World Cup, and that was our goal from the beginning. We worked hard. Again, it was not easy, but we succeeded, and that's the most important thing. I think now, when we are there, we have to look at the future also and see that what we can do better. Ukapteni uRonwen Williams utyebele umqeqeshi ngezincomo ngegalelo lakhe kwiqela kwanendima edlalwe liqela kumanya isizwe. The prayers and you guys waking up in the middle of the night, singing, dancing, celebrating, you've done that for the team. We just wanted to go out there and leave our all and give our all for you guys. Thank you so much for what you guys have done for this team. You guys have united a country. Let us keep going as a team and as a country. Umphathiswa wezemidlalo Kayton Mackenzie uphose emnqwazini igama lomqeqeshi onokungena izihlangwini zikaBruce. We complicate very uncomplicated things. I've been looking at, listening to Safa, who has we are shortlisting different coaches. There's no different coach. There's one coach that must lead Bafana Bafana, and that is Pitso Mosimane. Let us leave this, try it all to be all complicating things. The next coach of Bafana Bafana should be Pitso Mosimane. We need a person that understands our boys, a person that was praising Hugo Broos. What more do you want Pitso to do? Uxanduva olulandelayo lweBafana kukuzibekela indawo kwiAFCON ngo-2027. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.